En un valle delicioso, a la luz del sol naciente, alzaba altivo la frente un girasol orgulloso. Y de allí, no muy distante, en esa misma pradera, junto a la verde ribera de un arroyo murmurante, una encina se miraba, tan pequeña todavía, que casi se confundía con la hierba que brotaba. Contemplóla el girasol y, extendiendo hojas y flores, al recibir los fulgores y las caricias del sol, le dijo con fatuidad: «¿Cómo te llamas, vecina?». «Soy la planta de la encina». «Me estás causando piedad. 3 años llevas de ver del sol la magnificencia y no has podido crecer. Te falta el aliento mío. Yo nací en la primavera y, orgullo de la pradera, me ha contemplado el estío. Tú eres un pobre retoño». «No estés, por Dios, tan ufano», le dijo la encina. «Hermano, tú no has de ver el otoño, aunque estoy junto en el suelo, aunque comienzo a vivir, he mirado ya morir a tu padre y a tu abuelo. Y 100 años pasarán, y cuando ya de tu gloria no quede ni la memoria, los viajeros me verán llena de savia y de vida, llena de regia hermosura, coronada de verdura y por el viento mecida». El girasol, vanidoso sus palabras al oír, no sabiendo qué decir, permaneció silencioso. Al fin el otoño frío con sus rigores llegó, y el girasol se inclinó triste, marchito y sombrío. Y al mirarlo agonizante, la encina le repetía: «Gloria alcanzada en un día no dura más que un instante».